Bulphuh in ah gen nuam hi hang. A masa in ah Jacob in ah a tupa nihte thupha pia hi. Jacob in a tupa nihte thupha a piak ciangin ah khut nga in ah thupha na pia in ah khut na na nga hi. Tua mah bangin nu le pate in ah i tate suah ni cih khawng i tate thupha i piak ciangin ah a lu tungah khut nga in, ahih kei leh a liangko tungah a pum lawng ngiat in thupha i piak ding nu le pate in ah tua pen Lai Siangtho tawh kituak hi cih gen nuam hi hang. Nihna, Israel ten Levi minamte Topa nasem dingin ah khut nga in thupha na pia in thu na na ngetsak uh hi. Gamlak Vakna lian 8 a neu 9 pan 10-na. Tua ahih manin ah Topa nasem dingin ah, Topa nasem dingin khut ngakna kizang hi ci-in ah tua zong gen nuam hi hang. Thumna, Moses in ah Joshua tungah makaihna thu pia ci. Makai dingin gentehna in ah kum thak ni khawngin ah makai ding thupha piakna, khut ngakna cihte pawl ahi zongin ah, vaikuan ding cihte pawl zong, sawl khiatna cih dante pawl zong khut ngakna thupiakna. Gamlak Vakna 27, 18, 23, Thuhilhkikna 34, neu 9-na kimu thei hi. Tua ciangin ah kamsang Elisha in ah naupang, the dead child, naupang no a si tungah a khut nga in ah aman tua sungah damna pia hi. Damna piangsak. Tua ahih manin ah khut ngakna in ah naupang misi, mah tawh, kamsang Elisha in ah tua tungah khut a ngak ciangciang ah, hong thokik in hong nungta kik hi cih Kumpi Nihna lian 4 neu 34-na kimu hi. Jesu hun tak ciangin Jesu in naupangte thupha pia hi ci. Naupangte thupha piak ciangin ah a khut nga in ah thupha pia hi ci-in ah kimu thei hi. Marku lian 10 neu 16-na. Tua tak ciang mittawte damsak tak ciangin ah a khut tawh lawng tektek hi, a khut nga hi. Tua ciang nupi el kul zong a damsak ciangin ah a khut nga in ah. Tua tak ciang cinate a damsak tak ciang zong a khut nga in. Dawi hawlkhiatna mun ah zong a khut nga in ah. Misi thosakna ah zong a khut nga in. Tua tak ciangin ah Jesu a thawhkik khit tak ciangin ah thu-um mite kiangah bang na vaikhak hiam cih, cinate tungah na khut nga un. Pen a nam tuamtuam, Mangte pau le specific a tisa in ah a om lam pen kimukhia hi. Lam khat panin leuleu Jesu in ah na lamdang a bawlnate ah khut ngak sehseh lo na lamdang bawlna zong tam ei. Dawi hawlkhiatna zong om ei, misi thawhsakna zong om ei, cina damsakna zong om ei, na lamdang tuamtuam zong piang hi. Tua ahih manin ah Jesu mahmah in zong khut ngakna pen na na zang den lo, na na zang mengmeng lo hi cih zong tua i phawk ding a deih hi hang. Sawltakte in ah Kha Siangtho tawh kidim nading ci-in ah Sawltak a lian 8 a neu 17 pan 19-na kimu thei a. Tua tak ciangin ah Damascus khua ah Jesu in ah Saul, tapidawte bawlsia ding a a paipa Saul a kap pai tak ciangin ah khua mu lo in ah tua Ananias in ah a khuamuh kik nading, a dam kik nading le teci pangin a sawl khit nading mun ah, tua mun lian ah khut nga in ah thu na na ngetsak hi cih Sawltak a lian 9 neu 17-na kimu thei hi. Tua ahih manin khut ngakna i cih in ah hih bang tengah i zat ding thupi a, thungetna khempeuh ah khut ngak thungetna i zat ziauziau loh ding thupi mahmah hi. Sawltak Paul in ah Timote tungah i sungah hong gelh kei kha in ah, Timote tungah a gelhna ah, ya. Ok, a suak kei mah tawh. Pawlpi sungah nasem ding ci-in ah, tua sung na na Timote tung a genna pen khut ngakna pen na na zangkhai ngaihsut kei in. Tua ahih manin ah khut na ngak ding tak ciangin ah na na lim ngaihsut ding, na thupi ngaihsut ding ci-in ah, i mai-ah thu ngetsak in ci-a hong kun khempeuh, ahih kei leh hong tu khempeuh khut ngak mengmeng a thu ngetsak ding ahi pah lohna tuni-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho tungtawnin ah hih khut ngakna thungetna in ah ama mun le ama nam om ahihna thu gen nuam hi hang. Theologian ten bang gen hiam cih leh, dik ka sak mah khat, i thungetsak dingte kiangah dong khiankhian ding. Khut nga in ah thu kong ngetsak ding, na lunggulh hiam ci-in ah i dot ding zong thupi mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh tua khut ngak man a ei khut le ama ci i kilawn khak manin ah na lamdang piang ding zong hi pah lo napi-in ah, ama lunggulhna, ama upna in ah damsak ding ahih manin ah tua zong thupi veve hi cih tua Lai Siangtho i siksan tungtawnin ah gen nuam hi hang. A nihna, James laikhak a lian 5, a neu 14 pan 15na. Mang Lai Siangtho, "Is anyone among you sick?" Note sungah cina khatpeuh na om khak uh leh, "Let him call for the elders of the church, and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord," ci-in ah. နာသောသူရှိလျှင် သင်းအုပ်ကို ခေါ်၍၊ သူတို့သည် ဘုရားသခင်၏နာမတော်ကို အမှီပြုလျက် လူနာကို ဆီနှင့်လူ၍ သူ့အပေါ်မှာ ဆုတောင်းကြစေ။ ci. Note sungah cidam lo na om uh leh pawlpi kem siate sam un a, amaute in ah Pasian min tawh, Pasian min tawh hong pai in ah, tua cinate tungah sathau hong nilh in ah thu hong ngetsak ding uh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na na gen uh hi. Tua ahih manin ah damlohna tawh kisai hih sungah damlohna cih pen hih mun lian ah, Greek lai in ah limtak i et tak ciangin ah damlohna mawkmawk a gen nuamna hi lo in ah mawhna hanga damlohna. Lai Siangtho sungin le damlohna i cih pen Pasian vangliatna kilat nading damlohna zong om ei. Mawhna hanga damlohna zong om ei. Hih mun santak le in ah mawhna hanga damlohna a gen nuam ahi hi ci-in ah, Greek Lai Siangtho tungtawnin ah kimu hi. Tua ahih manin ah dam lo na om uh leh pawlpi kem siate, သင်းအုပ်ကို ခေါ်၍ the elders of the church, pawlpi kem siate sam un a ci. Tua ahih manin amaute hong pai in ah sathau hong nilh in ah, Topa min tawh sathau hong nilh in ah thu hong ngetsak ding uh hi ci. Tua ahih manin sathau nilhna cih khawng zong, bangci dih a, i peng zat khak dih zong kidophuai mahmah hi. Tua ahih manin hih sathau nilhna i cih in ah, hih mun santak lian ah bang hangin ah hih pawlpi kem siate na na zangsak sese hiam? Bang hanga mun dangah zat dingin na na gen lo hiam cih khawng zong lungngaihhuai mahmah hi. And the prayer of faith will save the sick. Tua thungetna hang, upna tawh thungetna hangin ah tua dam lo mite, and the Lord will raise him up. A mawhna pan ah amah hong thokik in, and he has committed sins, he will be forgiven. A mawhna, amah a khelhna, a mawhnate khe, a mawh nei, mawhkhial mi ahi zenzen uh leh ci. A khial khin uh ahi, a mawhnate uh kimaisak ding uh hi, kimaisak ding uh hi ci. Tua ahih manin ah tua pawlpi kem siate in no mawhmai, mataw, mawhmaina hong pia zo, hong pia thei ding hi lo zaw in ah, aw, kei pen khial ing ei, Topa mai-ah khial ing ei ci-in ah, Topa mai-ah kisik in, kisikna takpi tawh, သင်းအုပ်ကို ခေါ်၍ pawlpi kem siate sam in ah thu na kingensak un ci-in ah hih James a lian 5 neu 14, 15na sungah kimukhia hi. Tua in ah tua thungetna in ah bang hiam cih, upna tawh thungetna in ah Mangte pau leh confirmation, kipsakna hi. Mawhmaina hong pia ding pen Pasian hi. Mawhmaina hong piak theih nangin ah nang ken i mawhnate kisik in Pasian mai-ah kipulak in ah kipsakna ahih leh pawlpi kem siate sam in ah thu na kingensak un. Bek tham lo in ah tua i natna i dam nadingin ah sathau hong nuh uh hen. I tungah sathau hong nuh in ah, thu hong ngetsak ding uh hi ci-in ah tuni in ah khutngakna thungetna i zat dan ahi zongin ah, hih sathau kinilh dan cihte hih tomcing in ah a lungngai khawm nuam hi hang a. Hihte in ah a taktak Pasian in ah tanglai a kipanin ah a mi siangthote tungah a zat ding dan a hilhna ahi zongin ah, Pasian Tapa Jesu mahmah in leitung vak lai in ah hih khut ngakna koi dan a zang a cihte ahi zongin ah hih sathau siangthote koi bangin ah kizang hiam cih tuni in ah tomcing a lungngai khawm hi ni. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Tu-in ah worship team te i sapna i dawnna in ah i vekpi in dingto in ah khutbetna tawh muak zia ni.